promé lugá nos ke manda un palabra di kondolensia pa famia di e e víktima. Ta asina ei ku un kaso masha lamentabel kaminda ku sigur sigur Kuerpo Polisial i Ministerio di Hustisia ta lamentá ku e situashon mester yega asina leu. Lamentablemente ta konstatá ku na momento di a bai duna asistensia e situashon a bai for di man i basá riba loke a tuma lugá einan i lógikamente mi no tabata presente i Landsrecherche tin e investigashon na e momento aki i basá riba esei na final lo yega na un konklushon kiko tabata kiko a sosodé realmente i kiko por hasi pa futuro tambe. Pasobra mi ta kere ta hopi importante na momento ku bo wòrdu konfrontá ku e tipo di insidentenan aki, kada bes si no bo tin ku bai bèk tekentafel, bo tin ku bai sinta pensa, analisá bo sa ta kon nos mester atendé ku e tipo di situashon aki pa nos redusí risiko mas tantu posibel. Kos por pasa, pero loke nos ke na final di dia ta ku kada bes ku polis sali ku nan por yega bèk safe i ora ku polis sali pa duna asistensia ku esaki wòrdu hasi di un forma ku minimalmente tambe risikonan ta ta minimalisá no i òf ku tin minimalmente daño na na hende. Ke men un kaso hopi lamentabel ku era polisial tambe den un situashon hopi hopi mi kende tòg tristu pa hecho ku esaki a tuma lugá. Mi a kombersá obviamente mi ta di bishita na bario polis na Oranjestad, mi a kombersá ku diferente di e polisnan, e shèfnan i tur esnan envolví i nos ta keda tambe habrí pa duna asistensia na tur banda i lógikamente vanuit e aspekto di salú tambe tin tin asistensia loke wòrdu brindá, Slachtofferhulp tambe ta envolví i Landsrecherche tin ku terminá su investigashon. Landsrecherche ta un departamento di hustisia, e pa parti investigashonnan ta resultá bo e Ministerio Públiko, mesun ku tur otro investigashon ta tuma lugá bo e responsabilidat di Ministerio Públiko. Klaro ku nan ta informá, e hoofdofficier ta informá na momento ku algu grave pasa na e pais i e korpschef tambe, anto nos ta monitor lógikamente desde un distansia kiko ta pasa i bo ta envolví bo mes den e aspektonan ku bo por, pasobra na final di dia Minister di Hustisia ta keda responsabel pa en todo kaso perkurá pa si algu pasa nos ta hasi uso di esaki tambe komo lès pa mira kon por prevení den futuro. Na manera mi a bisa, un situashon hopi lamentabel, palabra di forsa na tur esnan envolví, víktimanan di famia tambe kondolensia, pero nos ta bai hasi nos bèst i nos ta bai siña tambe di esakinan pa nos mira kon ta atendé pa futuro. Esei absolutamente no ta e kaso, tur instansianan ta envolví i ta hasiendo nan máksimo esfuerso pa por kanalisá e proseso aki di forma mas mihó.